Puh, okay. Elekti potenco karton. Komencu tiun batalon kun tiu karto. Mi povas do elekti... Se mi plibonigas, mi jam povas havi tiun je la komenco, mi ne bezonas tiun elekti. Mi volas simple pli lertecon plus, mi pensas. Wow. Bone. Okay, nun mi volas... Se mi iras tion, ĉu mi havas problemojn? Pensas. Ora scriposi. Tio cosa sti? Bona. Yes. Ok, da nove ci tiuin. Ok, mi besonas pli da multe da Schirmo. Nu, unu mapi ci vice por seppi. Non fixeti o estes buona. Interchangio. En fin, fine mi povas bone usi tiun. Bonega. Efikon, sed tamen bonas. Mi ne povas pli ŝirmi, do mi uzu tiun. Nun mi povas mortigi ambaŭ, ne, ĉar mi havas neniom da damaĝo. Tiu reviviĝos. Nun, eble mi povas mortigi tiujn. Jes. Bone. Okej, pociele timo pli la vundebla antaŭ la povas esti bona. Ja estas potenco tamen, aŭ mi forgesis pri tiu estro, mi ankoraŭ havas tiun problemon, do mi ne volas antaŭplanon, mi pensas. Tio povas esti maniero por mortigi pli rapide. Mi ja bezonas miajn haladzojn, almenaŭ unu aŭ du, sed tio povas pli rapidigi tion. Mi povas provi fari normalan damaĝon, se mi pensas ke veneno pli faras pli damaĝo en longa batalo. Ok. Bonege. Do tio signifas, ke eble mi povos forĝi anstataŭ ripozi je la fina ripozejo. Bone. Wow. Tri da piedlerteco. Faras nenion, fakte. Hej, ĉu mi prenis damaĝon? Tio jam facile sufiĉas. Mi ne komprenas, sed mi ĉiam volas diri signifas anstataŭ sufiĉas. Estas tute alia signifo. Sufiĉo. Ne. Tekvar... Jes, bone, mi povas ludi tiun. Do, je la komenco de ĉi tiu akto mi pensis, ke mi estas en tre bona situacio kaj preskaŭ ne plu povas malvenki, sed nun mi sentas min iom malpli sekura pro
pro la facto que vi de vos contra y la ancora ne memoras la nomon se tiu tiu nestron ok plus Kvardek ok, yes. Bueno. Don un minet ne plus certas ĉu mi venkos a finfine. Yes, ya estas dudek ok nun jam. Don un devos esti dudek unu, yes. Jam vidis. Pronta pocio. Ah, tio estas bona. Nu, tiun mi bezonis la lastan akton, sed nun ne vere plu. Tiu estro ja havas du etajn amikojn je la komenco. Tu povas esti bona kontra tio, se mi pensas ke mi tamen preferas havi pli da ŝirmo, speciale ĉar tiu ŝirma karto estas multe pli forta por miaj multaj piedlertecoj. Do mi ne volas atakon mi foriru. Ho jen bone, pocio zono mi povas havi du pliajn pociojn samtempe. Nema bone. Ok. Do, se vi memoras ĉi tiujn damaĝas min kiam mi atakas ĝin, se mi volas simple... Pardonon. Mortigi per mia veneno. Do, mi ne zorgu pri tio. Mi ludu miajn... jes, mi ne havas ŝirmon. Bedaŭrinde. Ne, mi ne prenos damaĝon, sed ja pro tiu atako do ĉiu. Do mi volis uzi tiun porque sed mi prenos damaĝon de tiuj dornoj, se mi pensis ke ne gravas ĉar mi havos tri por la postbildo, sed mi ja prenos pli do tiun damaĝon kiun mi prenos por la dornoj. Mi ne povas ŝirmi de tiu atako, do mi ne ataku per tiu drama eniro nun. Aŭ okej, ŝirmojn bonvole, jes, bone. Prenu kartojn, tio venas. Dek ses, mi bezonas pli. Do, dek ok, dudek sep, mi jam havas sufiĉe. Kvar kartojn de ĉivice. Tio fakte nun eksplodos la kaj faros multe da damaĝo. Do mi ne povas mortigi nun, do mi simple bezonas multe da ŝirmo. Mi havas sufiĉe, bone. Almenaŭ ĝi ne plu estas en la batalo, do tio bonas. Nur septa damaĝo nun, do mi povas simple ŝirmi per unu tia karto kaj mi prenos tri pliajn kartojn venontfice. Tiuj konsterniĝoj mi neniam tre zorgas pri tiuj, ĉar ili simple malaperos post unu, do ne plu vere venas pli nun ol jam estas. Simple mortigi tiun, malfortigi tiun. Bone. Ne estas kialo ataki kaj preni damaĝon de tiuj tornoj, simple atendu. Baldaŭ, jes, mi jam venkas. Ok. Portempa lerteco. Ekuro eble. Ĉu mi volas tiun? Mi jam havas multe da kartoj sufkutime. Mi havas iom da energio, sed mi ne scias ĉu mi havas sufiĉe por tio. Sed estas nepotenca karto. Do mi pensas ke mi volas ĝin.
mi volas carto en quien estas potencioi por ti batalo que ven venos que en entre gravas tío casa estas la sana no ven alia orto ok tu tiens suficias a nectar nunie oh ne mi prendo uno della maggiore. Ok. Ti va a smontare. Non mi shatus. Oh, ne, mine. Non mi trashatus a gran glorcrion. Se bene, avas gin, do mi. Ah, mi posso provi gin per GT. Yes. Vera rinde. No, simple. Tio ya helpas. Ma fortigo tiun kiuj atakas plurfoje do dek ses dudek unu fakte mi ne prenos damaĝon bone mi ne atendis tion kontraŭ tiom da atako ok tre forta pro tiu skribopinto jes tio havas sencon. Schirmos venon vice. Porque mi nun povu ludi alian aferon. Bone. Mi apprenas damagion, mi ne rimarkis tion. Dudek unu, mi povas do oops, yes, there's no slaughter. Do you mean? No, okay, we follow Suzy Tion. Dummy, Pharos Tion. Kai Tion. Kai, we simply do Tion. Estas kialo ne ludi tiun ĉar la ludo la batalo baldaŭ finiĝos mi pensas tiu ja revivos ah fek oh ne neniu atakas bone ok. Tio sufficias. Mi ja volas resanigi, se mi povas, baldaŭ. Ah, malamikoj ofte estas malfortaj, do mi povas ludi tiun pli malpli senkoste. Sed tamen eble pli da ŝirmo estas pli bona. Jes? Eble? Yes, ĉar tiu faras nur iomete de la maĝo. Eĉ se estas senkosta, mi ne volas. Mi ne sufiĉe alte taksas tiun efikon. Ok. Uf, perdi dek da vivo, tio estas tre... Ne, mi ne volas tion. Ok. Ĉu mi volas resaniĝi je dudek kontraŭ tiu malbeno? A ĉu mi simple volas... Tio ne tre gravas nun, ĉar mi tiuokaze ne havos la tuton. Kaj mi eble mi resaniĝos unu malpli pro tio aŭ du. Sed tio ne tre gravas. Mi pensas, ke mi ne volas tiun barakton. Kaj mi jam resaniĝos pli pro tiu pantografo. Jes, do mi elektos tiun. Kaj mi ripozos. Ah, tio signifas, ke mi povas havi... eble tiun. Tion. Ne, mi volas la plorkrion.